A'hneiv zorqv yie mienh muoz-doic oc. Ih muonz naaiv aengx bieqc daaih caux yie mangc deix Ging-Sou nyei waac. Liuz maaih dauh nyam nor, nyam mv bei nziex mv bei mv jangx ninh mbuox nyei aqv. Mv nangc jangx nyei oc. Naaic taux naaiv Ging-Sou gorngv taux Yesu gorngv nduov, haaix dauh zoux dorngc fai zoux dorngc zuiz fai zoux haaix nyungc wuov, liuz oix zuqc hngaqv buoz-zaux fai guangc nor oc. Liuz meih naaic taux yie daaih liuz ih muonz yie oix yiem naaiv faatv wuov trực tiếp yiem naaiv Facebook, meih buatc nyei nor, meih heuc yie bungx faaux YouTube nor, mv baac yie faatv trực tiếp yiem Facebook liuz maaih liuz, wuov aengx bungx faaux YouTube yaac bungx. Hnangv naaiv yie tov daux gaux oc. Daux gaux liuz tov Singx Lingh dorh yie, jangx yie mv jangx zuqc daux gaux liuz daaih faatv fai gorngv nor, ninh nduov mv guangc ziangh hoc. Mv baac nzunc hnoi mienh muoz buatc nor, mbuo yietc caux jienv daux gaux weic yie, bun yie gorngv haih zuqc Tin-Hungh nyei weic leiz Tin-Hungh nyei waac, bun yie mv pien fai nduov aaux Tin-Hungh nyei waac. Tov Tin-Hungh tengx yie, mbuo caux jienv yie daux gaux oc. Longc zaangc nyei Ziouv Tin-Hungh, meih nernh jiex nyei Ziouv, meih fungx Ziouv Yesu njiec daaih njoux yie cuotv daaih yiem mienv, yiem wuov zuiz cuotv daaih. Meih mv nqemh yie, longc yie benx meih nyei naamh nyouz, longc yie naaiv baamh gen haaix nyungc yie haih zoux duqv nyei, yie yaac fu-sux jienv meih mingh. Haaix nyungc yie mv haih zoux nyei, meih yaac guangc zuiz bun yie. Ziouv Yesu aac, norm ziangh hoc tov Singx Lingh caux jienv yie dongh yiem. Tov Ziouv dorh yie norm ziangh hoc bun yie yiem naaiv nduov hoqc meih nyei waac, taan meih nyei waac, bun yie haih gorngv duqv zuqc meih nyei zien leiz. Yie laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, fungx meih bun yie, dorh yie, bun meih nyei cong-mengh, meih nyei zoux fin-saeng njaaux yie, gorngv bun naaiv deix yietc zungv mienh muoz yaac muangx liuz haih duqv bieqc hnyouv. Laengz zingh haic fungx bun Ziouv tengx. Naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov zuiz mienh muoz nyei dorc heuc daaih mv baac mbuo mv duqv kungx nor, zoux jienv gong oc. Liuz nor, oix zuqc zoux taux ziangx mingh. Ninh daaih dau ninh oc. Mbuo duqv buatc taux naaiv wuov Matv^taai Sou Yesu dongh mv dauh nduov nyaam fai mv dauh nziex mv bei oc, mv nangc jangx tov zuiz. Liuz ih ndorm nyei cingx naaic daaih, a'hmuangx nyei oc, a'hmuangx ninh fu'jueiv waac daaih naaic taux yie nyei aqv. Yie sienx gorngv nziex maaih dauh baav mienh muoz-doic nziex nduov mv nangc muangx Ging-Sou nyei waac fai hnangv haaix nor fai jienh kangv zoux dorngc yiem jiu-baang fai yiem mbuo ganh nyei hmuangv doic. Naaiv mbuo mv dungx dorh daaih dingc mbuo nyei hmuangv doic oc. Liuz mbuo, yie gorngv naaiv se gorngv Ging-Sou, meih naaic yie gengh gorngv Ging-Sou hnangv, doqc Ging-Sou hnangv oc, doqc Ging-Sou bun muangx hnangv oc. Liuz haaix nor dorngx yie haih gorngv duqv zuqc deix nor, yie gorngv deix bun meih muangx, gorngv deix porv mengh deix bun muangx hnangv oc. Yiem naaiv mbuo, meih gorngv meih lorz mv buatc nor dorngx Ging-Sou nor, liuz yie gorngv mbuox meih, meih caux jienv yie kuaai mbuo nyei Ging-Sou yiem wuov Matv^taai Sou 18 zaang, yiem wuov da'luoqc yiemc mingh oc. Matv^taai Sou 18 zaang da'luoqc yiemc mingh taux wuov da'juov yiemc mingh oc. Da'luoqc mingh taux da'juov yiemc mingh. Liuz mbuo daaih mangc gaax ninh gorngv hnangv haaix nor oc. Yiem naaiv da'juov, ninh nyei sou-pin yiem naaiv 1432 wuov pin. Yie m'zing mv nangc njang mbuov deix, mv nangc buatc nzaangc, yie doqc mangc gaax. Yie wuov haiz dangh jienv muoz-ziux ninh ganh haiz mv mbienc. Liuz yie doqc mangc gaax meih haiz, meih muangx gaax haiz wuov, laengz zingh oc, laengz zingh mv dauh dorc yiem wuov Baac Guoqv mv bei oc. Naaiv bieqc daaih mangc, yie nduov mangc naaiv Facebook, Facebook Live naaiv oc. Liuz nduov wuov, yiem naaiv 1432 wuov pin yiem Matv^taai Sou 18 zaang nyei wuov da'luoqc mingh taux da'juov yiemc. Dangh mbuo mingh mangc taux Maako caux Lugaa Sou ninh yaac maaih gorngv taux naaiv oc. Liuz ninh mbuo mangc buo norm dorngx Yesu gorngv nyei, mv zeiz Yesu gorngv naaiv ninh yietc norm dorngx hnangv, mv baac mangc gaax yietc dauh yietc dauh nyei Ziouv Yesu nyei sai-gorx fiev ninh fiev gorngv hnangv nor oc. Liuz naaiv maaih buo dauh nduov wuov mienh, buo dauh fiev naaiv Ging-Sou nyei mienh duqv fiev Yesu nyei waac bieqc daaih mangc gaax yietc dauh nyei gorngv daaih hnangv nor dorngx gauh mengh deix fai oc. Laengz zingh mienh muoz bieqc daaih mangc oc. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh ziex dauh mienh muoz bieqc daaih mangc. Liuz mbuo daaih caux jienv yie hoqc, caux jienv yie mangc naaiv douc Ging-Sou. Naaiv douc Ging-Sou ninh gorngv hnangv nor, yiem naaiv Matv^taai Sou da''18 zaang da'luoqc mingh taux da'juov yiemc naaiv mbuo caux jienv yie doqc. Da'luoqc yiemc naaiv ninh gorngv, Mv baac se gorngv haaix dauh nduov yietc dauh naaiv deix sienx nyei mienh nyei fu'jueiv faix baamz zuiz, oix zuqc zorqv domh morc ndiux jienv wuov dauh nyei jaang bungx njiec kuaaiv ndo nyei dorngx, ziemx daic gauh longx. Da'cietv, laaix nduov mienh baamz zuiz nyei sic, baamh gen ziouc zuqc kouv aqv. Nduov mienh nyei sic zanc-zanc oix cuotv, mv baac zoux gorn nduov mienh wuov dauh zungv oix zuqc kouv aqv. Da'betv, se gorngv meih nyei buoz fai zaux nduov meih baamz zuiz, oix zuqc hngaqv guangc waaic deix fangx fai zoqc jieqv buoz zaux, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc corc gauh longx maaih i jieqv buoz i jieqv zaux, mv baac zuqc zoi bieqc yietc liuz zieqc jienv nyei douz. Da'juov, se gorngv meih nyei m'zing nduov meih baamz zuiz, oix zuqc gueix guangc mingh corc zoqc norm m'zing, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc corc gauh longx maaih i norm m'zing, yaac zuqc zoi bieqc deic nyuoqc nyei douz. Naaiv mbuo mangc gaax, laengz zingh mienh muoz mbuo yie lauh haic mv lai, mv faatv lai bieqc naaiv. Laengz zingh mbuo bieqc daaih mangc oc, caux jienv mangc laengz zingh camv haic. Nduov, naaiv dauh wuov nyaam ih ndorm ninh naaic waac, naaic Ging-Sou, naaiv douc Ging-Sou nyei waac daaih gorngv taux gorngv mbuo nyei m'zing baamz zuiz fai oix zuqc hngaqv gueix norm guangc, buoz-zaux zoux dorngc oix zuqc hngaqv jienv guangc wuov yiem haaix nor oc. Liuz hieh doqc faaux YouTube daaih bun mienh muoz mangc nor oc. Nduov wuov, ih muonz yie duqv doqc naaiv yaac faatv lai bieqc naaiv daaih caux jienv mbuo hoqc, caux jienv mbuo mangc naaiv douc Ging-Sou yiem naaiv Matv^taai Sou ninh se gorngv hnangv nor, nor maah oc. Ninh gorngv taux nduov wuov zoux dorngc nduov mienh baamz zuiz nyei jauv se, nyei sic se yiem, mv zeiz yiem mbuo Tin-Hungh daaih fai yiem Yesu Giduc fai yiem haaix dauh daaih. Nduov mienh zoux dorngc nyei jauv, ei naaiv Ging-Sou gorngv nor se benx Saadaan, nduov wuov m'jing mienv, Saadaan nyei hungh nduov mbuo zoux dorngc. Gorngv-baeqc fai zoux haaix nyungc yaac dongh naaic dauh nduov mbuo. Mv baac ninh dingc gorngv mv dauh mienh naaiv ninh zoux, mv dauh Saadaan nyei hungh naaiv ninh daaih zuqc Tin-Hungh dingc zuiz mi'aqv, zuqc ndortv deic nyuoqc mi'aqv. Se gorngv haaix dauh yaac gorngv-baeqc nduov mienh fai nduov wuov zoux dorngc nyei jauv fai nduov wuov Ging-Sou heuc mv duqv zoux nyei wuov, mv dauh mienh naaic ninh yaac fih hnangv nyei oix zuqc mingh naaic aqv. Weic zuqc ninh nduov wuov mienh. Naaiv Yesu gorngv norm dorngx naaiv maaih deix gorngv mbuo nyei jiu-baang mienh fai mbuo sienx nyei mienh zoux dorngc liuz aeqv, wuov oix zuqc hngaqv buoz hngaqv zaux guangc fai? Hnamv daaih maaih deix bieqc hnyouv dorngc hnangv naaic oc. M'zing nduov wuov zoux dorngc nor oix zuqc gueix guangc, gengh zien gueix m'zing guangc mingh fai? Hnamv daaih maaih deix mienh muoz hnangv nor bieqc hnyouv. Liuz ih muonz yie oix gorngv mbuox mbuo, Nduov mienh zoux dorngc nyei jauv se Ging-Sou nduov mv gorngv mengh za'gengh nduov zoux haaix nyungc, mv baac Yesu gorngv naaiv hniev haic orqc. Oix zuqc zorqv morc ndiux jienv jaang, bungx njiec kuaaiv mingh ziemx daic corc gauh longx. Ninh nduov yietc dauh nduov mbuo nyei, ninh nyei fu'jueiv faix se benx eix leiz taux lingh wuonh orqc. Lingh wuonh faix nyei corc coqv hoqc zipv sienx Yesu daaih corc faix nyei, mv baac corc aengx nduov ninh corc nduov zuqc ninh nduov cuotv mingh orqc. Liuz aeqv, nduov hnamv daaih Yesu gorngv mbuo buatc naaiv za'gengh wuov, ninh gorngv hniev nyei bun taux nduov mienh nyei sic orqc. Liuz mbuo yaac ganh yaac fih hnangv nyei, mbuo mv dungx wuov nduov mienh fai cuotv Yesu fai orqc. Liuz haih maaih deix naaiv ih jaax nyei ziangh hoc nor, mbuo buatc taux maaih camv nyungc nyei orqc, camv nyungc jauv nyei, mv baac maaih deix naaic ninh za'gengh mv muangx waac. Mv muangx waac nor ninh mbuo zorqv cuotv la'haic nyei jauv naaic mingh maaih nyei orqc. Mv muangx waac gengh mbuo kuinx mingh kuinx daaih nyei, mv baac ninh mv muangx. Liuz deix naaic ninh mbuo zorqv cuotv naaic yaac maaih nyei. Mv baac ninh mbuo zorqv cuotv naaic maiv zeiz zorqv cuotv mingh guaengx guangc mv longc aqv, mv jangx aqv, mv nduov, mv la'faanh aqv orqc. Hnangv naaiv mbuo Yesu borqv jienv mingh wuov, ninh mingh taux jienv maengx waaic naaiv ninh gorngv, dongh mv deix mienh naaiv hnangv ba'gi yungh nor dingx laaih nor orqc. Yiem naaiv 10 wuov, 10 yiemc naaic mingh naaic deix naaic mbuo doqc buatc naaiv orqc. Ninh yaac mv guangc, ninh yaac oix nduov, mbuo oix zuqc kuinx, oix zuqc daux gaux weic ninh nyei orqc. Liuz nduov mv dauh nyaam ninh naaic naaiv yie tov heuc ninh zoux nyaam, yie mv nangc jangx mi'aqv. Ninh naaic naaiv se ninh gorngv taux, ninh mv gorngv taux nduov mienh zoux zuiz fai zoux dorngc liuz dorh mingh ndiux, wuov hnangv Yesu gorngv naaiv nor ndiux jienv morc zoi kuaaiv zoi wuom ziemx daic fai naaic ninh mv naaic naaic, mv baac ninh naaic taux wuov nduov nyei, meih nyei buoz fai meih nyei zaux zoux dorngc nyei, hnamv daaih ninh mv nangc jangx fai ninh kungx jangx duqv naaic mv bei oc. Ninh gorngv mbuo nyei buoz zoux dorngc nor, oix zuqc hngaqv jieqv guangc, fai zaux zoux dorngc nor, oix zuqc hngaqv jieqv guangc naaiv orqc. Maaih eix leiz taux yiem mv dorm dorngx Ging-Sou naaiv, mbuo nyei buoz Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo zoux kuv sic. Yesu gorngv nyei eix leiz mv zeiz hnangv nduov mbuo maaih deix mienh muoz bieqc hnyouv nyei. Yie haiz maaih mienh muoz yaac bieqc hnyouv hnangv nor nyei orqc. Fih ndaangc wuov haiz maaih mienh gorngv taux hnangv nor nyei gorngv, Ging-Sou gorngv ni, meih nyei buoz zoux dorngc nor zuqc hngaqv guangc. Za'gengh maaih deix gengh nduov, fih ndaangc yie haiz maaih deix gorngv taux gorngv gengh oix zuqc zorqv ninh nyei mbu'ndoqv fai zorqv norm norm dorngx hngaqv guangc mingh orqc. Naaiv mbuo buatc taux maaih eix leiz Yesu gorngv naaiv hniev haic. Meih nyei buoz fih ndaangc meih corc zoux zuiz, naaiv hitv meih corc mv guangc, meih aengx mingh zoux zuiz, beiv taux mingh zoux wuov mv ziangh horngh nyei jauv orqc. Mv ziangh horngh nyei jauv mingh wuov ceux mbuo nyei hmuangv doic nyei jauv fai nduov wuov, dorngc, tov nduov naaiv deix mienh muoz fiev naaiv hitv deix yiem daaih doqc oc. Hitv yie mv gaengh doqc orqc, hitv deix yiem daaih doqc norm ziangh hoc yie guai jienv wuov video, juix faaux wuov YouTube wuov orqc. Liuz ninh mv norm hoc naaiv, zinh ndaangc meih zoux jienv dorngc meih nyei buoz-zaux, meih zoux zaqc fai ni, zoux mv luonx horngc nyei sic fai ni, zoux mv ziangh horngh nyei sic fai ni, zanc meih oix zuqc guangc aqv. Yesu gorngv mbuox meih oix zuqc guangc aqv. Meih daaih gan yie, meih daaih sienx yie, daaih benx yie nyei mienh, meih oix zuqc guangc aqv. Meih mv dungx mingh nduov fai mv dungx mingh caux nduov mienh caux, meih zoux meih ganh zoux, mv ginx jiex meih corc mingh nduov mienh caux jienv zoux naaic oix zuqc guangc aqv nyei. Maaih leiz zuqc guangc aqv. Se gorngv meih mv guangc, meih daaih zoux jienv mingh naaic daaih mv benx nduov, mv benx hnangv naaic nyei, mv zeiz hnangv naaic nyei. Daaih meih daaih mv benx nyei mienh, meih nyei maengc, meih nyei lingh wuonh daaih mv goiv yienc, meih nyei ziangh maengc daaih mv goiv yienc. Hnangv naaic hnangv orqc. Mv zeiz gorngv se gengh zorqv mbuo nyei buoz fai mbuo nyei zaux hngaqv guangc oc. Nyaam maah, meih naaic daaih wuov orqc. Liuz aeqv, maaih leiz yie gorngv wuov, jiex gorngv wuov zuqc nzengc fai mv nzengc yaac, wuov hnangv se gorngv